Бәріңіз сіздем, қалайсыңдар достар. Бүгін бізге әпте белвапсы неміз, бірақ жайғанды белвапсы емес, рашылғыр, яғни нағыз жоске кететін белвапсы. Оны бәрін видеода көресіңдер. Дәлгіз біз шайларыңды алып, печенеларыңды айындап, видеоға лайктан бас канала тұрып келін, ал біз бастаймыз. Так, достар, біз деменеке алғашқы қатқымызда басталды. Так, біз деген қазір достар мен дуо режимде ойнап отырмын, 2 адамдық. И қазір деген сәлден соң 4 адамдық режимде ойнайтын боламын. Достар, бүгін енді мен қасымда Айша анамның ешкім жоқ, достар. Так, бүгін мен жалғызмын, достар, вообще деген. Так, опа, опа. Так, салынайық. Так, оп-оп. Короче, достар, бұл чисто рашымдардың заты, бедуапсы. Бұл жерде жай ғана. Так. Бір-біріңіз сындыру қажет тұсап кроваттың өзі бүйтіп жауылып тұрады шыққан кезде ресурстап тез шығады тұсап ресурстап өте тез шығады көрінде маған сразу төрт алмас тұсты ресурстап өте тез шығады бояқта базада изумыттап шығады тұсап жай ғана бұл жақта тек раштетесің тұсап тек раштетесің ойбай құлап кетендім так опа опа деп жетіп аламыз так давайте алма жеп алайық и потом все келдік қой иә так анау қазір деген бірдеңе сатып алып отыр тұсап е мое так опа Опа, давай, давай. Все, клатным, клатным. Так, давай, давай. Давай, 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 кашадан. Так, успею. Все, сандарм, сандарм, сандарм. Хашам, хашам. Эй, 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 эй. Юкат. Ё-моё, она екінсіге палып тоже апскет. Так, все, кажу, лап, явно, біздің базаға келеден. Она цер, екінсіге пал, дей мойна. Айтте, она да тиммейтті, тиммейт керек емес, вообще деген. Так, опа. Опа, чё, самый умный, не стенам, балом? Тым түсінбедім ма не істеген ох блок сындырып жатырсың опа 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 все братишка не қудырып жүрсің қазын қу ма шешін атты көрмей так қазын қуып жүр ғой мынауың деген так жер бетінде ресурстап шығып қалғанша так опа давайте мына жақта біз деген меч качать етіп алайық мечті так все меч бар енді мына жақтан деген өзімізге бүйтіп каменный меч алып алайық жақсы сервер сындырып кетті ғой ә бұларды так серверден көрі ана жақта кетіп барады уже алмас келе жүр ғой мына сервер база жабынеді база жабынеді опа деп жіберейік осындай бір тактика бар мә мә достар мына құлату керек құлат все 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 так все өлтіріп тастадым алмасыңды өлтіріп тастайсың ғой короче достар көрінде ма осылай ойнау керек так так енді мына жақта давайте бүйтіп броня качать етейік так опа так бізде достар екі зат бар изумруд екі автомобиль сатып алайық давайте бір тренда бір яблоко и потом мына жақтан блоктар сатып алайық тұсап все так нормально нормально так тұсап так қандай бедвапсам видео түсірейін жазып кеттің мынау бізде жаңа режим бұл жерде тұсап только атака кетіп только атака тұсап басқа ештеңе істемейсің только атакадан басқа так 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 опа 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 так достар короче бұл жақта кровать енді өзі жалып тұрады короче ресурс бәрі тез шығады короче условияң бәрі бар условия бар бізден жай ғана атака жасау ғана қалады так опа деп мында тентіні қойып жіберейік қазір синий лапты сындырамыз так опа все синий лап минус тұсап синий лап минус так мына жақта опа тағы заттар шығып тұр ғой давайте бір зелье сатып алайық енді бұл жолы ше так 200 мобтан ба мына жерде қымбаттатып жіберіпті ғой зельеларды так жарайды кім өліп қалды құрсын мен ешкімді өлтірмедім ғой жарайды автомобильді алайық так все пофиг короче біреу гаджет етіп жүрмін достар керек емес опа келді ғой так опа е-мое так мә мә чумо е-мое крыса так крыса ғой мынауың деген жаман крыса болады депті ма дедім ғой мен деген так опа тез блоктап сатып алайық өстіп тастап тез тез қимылдау керек мына жерде әйтпесе деген любой момент біреуге өлтіріп кете салады так мына жақта бізде зеленыйдың базасы ар жағында желтый тұсап желтыйды сындыру керек понятно давайте ладно тағы біреуін жинай салайық так қазір төрт изумруд жинап алайық так так пока что мына жақтан бүйтіп огненный шарты сатып алып қояйық тұсап так енді оң келді ғой так құры құры чес прям мен деген өлтіре саламын деп ойладың ба не а так қуады екен ғой осы мынауды открыто жүгіріп келе қойғанына чиш қазын қуып мына цирі жест так ей мынау қаяқтан келді екінші суап екен ғой мал достар екінші суап екен ғой мынау мен неге қармадым желтыйды сындырып тұрған жерімен ғой барлық затым кетіп қалды әне е мое достар барлық маңымдан бері жинаған ресурсым бәрі далаға кетті опа міне желтый жатыр хоп деп жібереміз так былай лақтырамыз достар мінекей автомос деген осы бәле вообще жолды өзі ақ салып береді так автомос деген осы зат так мына жаққа салынайық и все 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 кеттік достар желтыйдың базасына анау қазір точно артымыздан келеді так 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 келе жатыр ғой так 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 тұсап бізге тезірек
үлгеріп, тезірек үлгеріп, капча мендегі эндерпиям сатып алған болатын. Точно мынау ғой да жолтайтын базасы. Так, опа, деп енді главный қателі ақтырмау керек эндерпиям болды. Так, ешкім жоқ. Так, ТНТ, ТНТ, так, все, так, все, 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 главное мало, мне тактика деген осы нәрсе, досам, еще білмесеңдер тактика деген осындай зат, так, опа, сіз яблоко аламыз, так, наяқта эндерпиал тағы да, так, екі эндерпиал аламыз, қазір тып етіп қашуға, и сразу, все, досам, қаяқтан, бәле кеті ма екіншісі, екіншісі қаяқта. Все, достар, все, осылай мен айып тұрдық. Енді менде ғана кровать бар, екі жолтыйды құрту керек. Енді біздің цель мына екі жолтыйды өлтіріп тастау. Так, е-май, не соп саған, форт саған ба, не істеген? Мә, достар, біздің базада уже біреу, біздің базада. Ай, е-май, мен тиммейтімде жоқ екен, достар. Джерет қаз деген, өзім ақ соло ташет беремін, достар. Өзім ақ соло ташетем. Так, маған ешқандай тиммейттің қажеті жоқ, достар, оту үшін. Так, давайте главный нормальный топор алайық. Так, не керек енді бізге. Так, 6 золото керек. Так, 6 золото. Так, 6 золото қашан жиналып болады ол деген бізде. Пока что одан да басқа база бар тұрғандар сияқты. Так, лауш сработал. Опа. Мауайсына. Мәш, еще біздің кровать сындырып тады ғой. Хоре. Хоре. Эй, нау. Хоре деймесе, нау не ұшпайды. А, Новинг! Мяш, сам! Новинг! Тиммейт мне! Идиот, ты вот оно, мама! Тиммейт мне, кого? Ё-мой, сам! Я отполный джамблат, я отполный Новинг, точно я отполный, да, сам! Ай, ё-мой! Капец! Не стен мне джамжан, вот, сам! Я там, я то улон, вот, и мой стиммейт, мой огненный шар, от... Ебал, сам! Капец. Сейчас осы гадка там сделаем. Так, все. Огнен, алмазный зад. Все. Так. О, кеатр, дуцар. Анор, кеатр. Уж дай дал лайергерк. Мене еще эндер первый лайер. Тупой. Нам, кумик цинцар. Каз, дуцар, баслат. Эй, ми, ой. Эндер первый мне отспел. Димки. Мя, мя. Мя, дуцар. Так, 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 давай, о, братан, бой, все, победа. А так, мимо у нас там, значит, яичко вот пать недолго, короче, good man, good, good, GG, good, все, ну, забай, пацан, зонгевич, кончуй, ну, сам, жене, был бы здесь, тверд, тверд, тверд. Так, тут сам, я не видео сел, бит, бабс, мы сел, казах, сухо, мы контекст, себе, мы вот кончуем, потому что хас, мы за свой, а еще, а вина, ты не шкаешь, черт, сам, так. Опа, кәнеке, достап, қазір мен сіздерге мынады бір фишкалар көрсем, бұл жақтағы, бұл новый режимдегі, достап, чисто рашевский бедвап, достап, бұл жерде тек қана атака, достап, атака. Так, мост салуды қосып қойықта, достап, қараң, нан қараң, мә, шысы мынандай мост салу қат, достап, қапчы, бір рет қоясын, өзі бейсбук салып берет, достап, қапчы, деген. Опа, достап, осындай, қапчы, зың заттар қосқан, құлақ бетейін дедің көрінде ма, өздегі мост салады, сөйтпен, ән жан болады, ән айғыр, айғыр ғой, достап, нан қараң, беттеген кардиналын салынсаң, вообще, деген. Айғыр болады науын деген. Так, наяқты кеген шабы жүрді жүрігіндіға. Ешкімге мен мәне? Да, да. Так, опа, наяқты алмаздалық бұтек. Так, нәжімейті дейді, кәрін басылайық. Так, давай, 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 еще досап, тез шығат, тез шығат бұяқты деген заттар. Так, на жүрігіндіғат қапту керек, жүрігіндіғат қапту керек. А, бірақ жүрігіндіғат кен Джам болатын шығарып, енді деген жоскен едің мұмысын, сұр, нағырмен, клик, бәм, төрт, төрт егірік тамызды, дұстар, командада на зеленый жалғыз ғой, дұстар, еба, жалқы, дұстар, тиммейтті ләқтар петкен бұттыр ғой, так, жалқы, жалқы, дұстар, артында күттірмасын, салам алейкум, дұ, әй, әй, құр, кенгір, кенгір ғой, науын, все, так, өлді, Давай, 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 братан. Сындырамыз. Жүгіп шықты. Менің пингің аратын. Құры. Давай. Все. Все. Плюс бізге бір база, достар, өзімізге. Так, давайте мұны ықты жаңа азатты. Ой, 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 наны качет етчебек. Так, меш, дымға жетпе қалды оны оның деген, ә? Так, жерайт. Так, давай, бір золоты мен деген өзімі бір аня стеу алайын, ә? Бір золоты өзім, кәні бір ә
Ой, молодец. Так, ай та ти та ти та та ти та ти та ти та дай. Класса сарангай даген, хукатсин. Так, эй, мы уже броня алманы мане. Дин красный мазасты вылежем, ну, кызыл блоктап тұрғанға. Так, опа. Эй, кулак пипин, жағында ялып тағы деген, ят боп қол жепсе. Так. Опа, ну, кит бақты кезе. Ну, көріп көйт мен. Көріп көйт. Ой. Сындырамыз. Мәсаған. Сында. Ай, молодец тұсар. Мен сияқты кім бар ойнайтын, а? Мен сияқты бір ойгер жоқ қой бұл әлемде, а? Так, опа, деп өлтіп тұсайсың, қабшы, сез синила минус қой, қаруычы. Так, давайте мұны яқтан. Нормально, так, прокачық жасау ол керп, бізге деген. Сүй, алмазының прокачығы. Так, өзімізге толтып алмалы болайлыш. Так, снова кеп қалмасын, сүй, дұсып, әдем рашып тұтадым ма, көбінде ма, мінеге рашып сүйкен бет оқсыңын осы. Так, кел ал, адым алмазник, алмазник болсаң, өзіңе алмазниксің, маған алмазник емес. Мә, бір ұлдар қаны өлдет, біздің кровайтта сындырып кетеді тұса, бір ұлдар мен анан өлтіретінен мен деген просто, экран айналды білгенмей қалдым. Так, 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 қашу керіп, қашу, а, жолтай, біз екен ғой, мен қайға қашып барыптым, ал деген жолтай кәмі өлтіретіп қашып барыптыған соң, қарыш, кейді алады осың ғой. Так. Так, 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 опа, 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 не деген ресурстап жинап бітті мен қалтамды деген. Ё-моё, достар. Так, давайте екі зат алуайық, на всякий деген. Так, мұнай ақта бейт толтып заттарды өстіп деген сұхи толмаймыз, ай? Так, опа, все. Келің ал, қайсы-қайсы біз сындырған? А, кім сындырып бізді? Сүтіне жүрм, а? А, қайсы шек сындырған? Опа, қызылдар дейсіңға, зыря мен сіндер, мана, сендерге барманы сұрашы сындырға. Кеш-кеш-кеш-кеш, жаным ал, келе ғой. Құры. Біздің базаға қараймай еші. Так, все. Все, адуши. Қарпысадық. Не қорқы отырмын, тимайттарын тимайт емес қой, достарын ауырын деген. Вәше, тимайтыске көмек тиіп атқан жоқ маған шы, достарын. Бір тимайт деген бір-біріне көмектесіп, бір-бірін қолдап, деген сүйтіп, бірге атака жасап, мынауларың шірік қонауларың деген. Бір көмек сен да демейді, бір пайдасын тигізейін да демейді. Бір деген адамдар екен, достарын. Бір екі деген адам болғандарымды вәше керемет кететін еді. Так, опа, мынаның жағдайына қарсақ, мынауың деген чет нормально попласып білетін біреу сияқты, а? Так, маған бәрібір кім, бірақ кім болсаң да ше. Так. Опа. Құрай, құрай, кет, кетей, кет. Өлтіріп тұрайын деді оны ол мен. Құр. Все. Так, йо-ма-йо. Юкпет, но уже, оказывается, қызылдардан мен өшімді алмай қоймай мен, но үш адам ба, үшеуінде өзім орнына тимайттардан енді көмек күту деген ол деген сөп әлемдегі ең үлкен қателік бұл қызылдарға шабуыл жасау. Ой, жігіттер, қателестім мен, білем, кешімді болайық жігіттер, кешімді болу керек бұл өмірде. Мен сендерге ештеңе істеген жоқпын, сендер бізге істедіңдер. Жарайды, мына нуптар енді отырмайсың базада. Мен бұлардың қасында қалғым тұрған жоқ, ашы, бұлардың қасында қалсаң өлетін сияқтысың ғой, қасқа деген тірі қалмайсың бұлардың қасында. Так. Опа, қымбатта жүріпті ғой, бағаларды. Мен оралдым. Мен оралдым. Сағын қалындар ма, балаларым? Сағынсың деп қаз, сен деп қырам мен. Қаяқтан біреу қалып қойған қоласы. Еш! Еш! Мен өзі нервім ойнау атып дұлса, мен маңдан бір ұталмай атырым. Сен деп ұтатын қатқы сенсіп, ұтатын жерінің өліп қалай әбесің. Айо-майо, нервтің бәрін жатып тұсып қазығын қаз. Сен бір мастер класс көпсіп, бір сөйтіп ұтып зыңғылан ба дөрін. Бір болмайын деді оны алды, қаз ұсап, так-так-так-так, мынандай дұсап. Зың мост салатындат бар кін, арашевскі бет барса, өз ақ дейсе жол салып берет қапчы деген. Ұзақ болмашын, так нанғарың бетсең, өші, йо-май, кейтет қазығын. Так, опа. Опа, жол жайлалы, кілем, төселетсен, бір қарсы алып атқандай болады осын. Уже біздің ғырауат жоқ дейсін ғой үші деген базап жоқна, туп ойлардың дым пайда жоқ. Туп ойлардың дым пайда жоқ. Құтысар, осындай бедбат, Рашевский бедбат болды. Только атака жазайтын енді білем, тек қана видеоң басына бір ғат көттін сұр, одан кейін ұталмадына төрттеттіп сұр, өте ғейін екен. Видеоның тегін ойдан сұр, сіме бұған мен дейлейін, сау болыңдар сұр.